Empecemos. Hay niños que nacen en familias tradicionales con papá y mamá, otros que son adoptados, unos que llegan en cuna de oro e incluso hay uno muy famoso que nació en un pesebre. El protagonista misterioso de este otro cuento de Navidad no se sabe dónde nació ni qué Espíritu Santo lo concibió, pero sí dónde hizo el milagro de convertir a una pareja en los papás más felices del mundo y darles el mejor regalo. Una familia unida por la fuerza del amor. Cuando lo encontraron abandonado en una estación del metro de Nueva York. Andrés Sanín le siguió el rastro a un niño que no le da la cara a nadie y mucho menos a la televisión, pero conoció a Los Ángeles detrás de un cuento milagroso. He doesn't consider our situation, how he became the family, as remarkable. This is all he's known. This is his life of him having two dads. Oh, of course, I was found on a subway and we became a family, and that's just how it is. I'm not a hero. I'm not a savior to anyone. I did what I thought anyone should do. It shouldn't be remarkable. Danny Stewart y Peter Mercurio no se sienten héroes, salvadores ni personas especiales, pero la historia de cómo encontraron a un bebé en las entrañas del metro de Nueva York y se convirtieron en una familia de película es tan milagrosa como la de Moisés o el niño Dios. This is him, no? Yeah. If I would have transferred to an express train, if I wouldn't have used that exact exit at the train, stop. Another story. Yeah. El milagro ocurrió en esta estación del metro de Nueva York, la noche del 28 de agosto del 2000. Le ha dado la vuelta al mundo y se acaba de convertir en un cuento ilustrado para niños capaz de enternecer hasta el mismísimo Grinch, o por qué no, a los más homofóbicos enemigos de la adopción gay. My mother said that, a child needs a mother and a father. And I said, I don't agree. I said a child needs parents that nurture and care for that baby more than anything else. That she was wrong, and she's admitted that, I was wrong with that. You've been wonderful parents, and you've given Kevin everything that he's needed. Danny tenía 34 años y era un trabajador social muy sensible al dolor de los demás y venía de una familia evangélica de Texas que iba por lo menos 3 días de la semana a misa. Coming out was a big thing because that goes against their beliefs, and that's all part of the reason why it took me a number of years to feel comfortable and to feel like I was able to do that. Peter tenía pelo, era diseñador gráfico y aunque venía de una familia liberal de New Jersey con origen italiano, no estaba nada preparado para ser papá ni formar una familia. It was the most unplanned pregnancy 2 gay men could ever have. It was like we had no time. We just had to dive right into being parents. Nadie está nunca listo para ser papá o mamá. Y esa noche Danny cogió el metro para encontrarse a comer con su novio Peter, pero decidió a último minuto bajarse en otra estación, pues había dejado algo en la casa. Salió de afán y al subir las escaleras vio algo extraño en una esquina junto a la puerta. I saw something on the ground. I thought this was a doll that some little girl may have left. Just saw 2 little legs sticking out from this bundle that was on the ground. Podría haber sido un bulto de ropa tirado a la basura, una de esas ratas que merodean por el metro de Nueva York. Pero algo le dijo que no y se volteó a mirar mejor. Right about here, and I looked down one more time, and that's when his legs moved. So I ran back down, made sure, well, I knew it was not a doll, but it was a baby. I made sure that he was breathing okay, and he seemed to be in good condition. He had no clothes on, and then that was when I noticed that there was an umbilical cord still partially intact. So I knew that it was a newborn infant. El bebé estaba tranquilo, pero Danny prefirió no alzarlo por si estaba herido. Y con el corazón a mil subió las escaleras, buscó un teléfono público y llamó primero a la policía y luego a su novio Peter, que salió corriendo a verlo a la estación del metro a confirmar si era cierto semejante cuento. Oh my God, it was like this little angel right in front of us for like 5 minutes. We got to just watch him in the police officer's arms, and it felt like we were witnessing a miracle. Cuando confirmaron que el bebé estaba en brazos de los policías, respiraron aliviados. Y Danny, todavía tembloroso, tuvo que contar la historia varias veces,
primero a los policías y luego a los noticieros, que se peleaban por tener en exclusiva al héroe anónimo del metro. Sure. I'm going to take it out. Yep. Yeah, so there's one player. New Yorkers to rescue, stranger saves infant. Para tranquilizarse un poco, Dan y Peter fueron a comer y se tomaron unos tragos, pero esa noche no pudieron dormir bien pensando en el bebé, y Danny decidió ir esa mañana al hospital a saber cómo había amanecido. He goes to the hospital and the front desk tells him he can't, see the baby, but they do tell him that what we can tell you that he's a healthy little boy and that the nurses named him after you. Yeah, we didn't know anything more. Yeah. And basically we just went on with our lives. No pudo verlo, no les quedó más remedio que seguir con sus vidas y esperar a que apareciera la mamá para reclamarlo en un lugar de paso del estado. Pero nunca nadie apareció y una trabajadora social decidió buscar por cielo y tierra a la única persona relacionada con el bebé, el hombre que lo había rescatado en el metro. She had the white pages of a phone book calling every Daniel Stewart in the white pages until she found him. Which is why it took 6 weeks for her to find me. If she's not persevering and she's not being like on top of it and going through all the names and saying, I've got to find this person, we're not parents. Danny volvió a contar su historia, esta vez ante una juez que debía decidir qué hacer con el bebé. No adivinaba que al final le haría una propuesta que no podría rechazar. She says, Mr. Stewart, I want to let you know what's happening. In situations where we have a baby that's been abandoned, we want to place that baby in pre-adoptive foster care, and we want to do that as quickly as possible. And in my head, I'm thinking, that makes a lot of sense. And then she says, would you be interested in adopting this baby? So everyone's looking at me, I think probably everyone's mouth drops, and because it was totally unexpected. And I paused and I said, yes, but I don't think it's that easy. And she smiles again, she chuckles, and she said, well, it can be. All these things, and I'm just wondering, like, what's going on? What just happened? Se había lanzado al agua sin pensarlo, y ahora tenía que contarle a Peter que serían papás de un día para otro. He started saying, how fate is giving us a baby. How can we say no to this? And I just wasn't there yet. I just kept thinking, I don't want my life to change. We don't have the resources. We're going to have to rearrange our entire lives. We have debt. We don't have any money in savings. We don't have the space. How are we going to do this? No tenían ahorros y menos para criar a un hijo. Pero Danny lo tranquilizó y lo convenció de ir a visitar al bebé antes de tomar cualquier decisión definitiva. Spreading happiness. Yeah, exactly. Yeah. The caseworker came over and said, do you want to hold him? And so she put the baby in Danny's arms, and I'm just looking at them. And it's just the most beautiful. It's just the most beautiful thing. I mean, here was this person who found this baby, and he's holding him, and the baby's just staring at him. Just staring up at him with these big eyes. And Danny just looks down and he says, hi, remember me? And he just held the baby out to me, and I just reflexively took him in my arms, and, I held him, and then the baby just grabbed my finger, and just like his whole hand was on my one finger, and I just melted. In that moment, I turned to Danny and I said, this is our boy. This is our son. Así, movidos por una mirada y el poder de la ternura, en solo una semana les entregaron al bebé y recibieron el mejor regalo de su vida, celebrar su primera Navidad juntos como toda una familia. When we went to go pick the baby up on Friday morning, they all came in with their cars to our apartment and unloaded everything we could possibly need to have a baby living there. And so when we brought the baby home, we stepped into our apartment and we didn't even recognize it. There was baby stuff everywhere. Se necesita una aldea para criar a un niño, pero no estaban solos. Sus familiares y amigos lo rodearon con todo tipo de ayuda, pañales, coche, pañalera y la emoción de saber que el bebé llevaría el nombre de alguien muy especial para la mamá de Peter, un hijo que murió al nacer. So when we said we were going to name the baby Kevin, she just tears just started flowing out of her eyes. And, here was this unexpected name
coming back into her life as a grandchild of her gay son. Totally unexpected. Para quedarse definitivamente con Kevin, tuvieron que pasar por toda una serie de pruebas psicológicas, de antecedentes y hasta de habilidades manuales. Pues tras desalojar al compañero de cuarto con el que aún vivían, tuvieron que romper un muro de la casa y hacerle más espacio al bebé y a las preguntas que empiezan a trasnochar a todos los papás. Are we going to be able to provide for him? My concern was always, will we be able to give him the life he deserves? And so it was always like self-doubts. Criando a Kevin, no se libraron de las pataletas, de la falta de sueño y el agotamiento, pero a punta de amor y de la primera versión del libro que escribió Peter con su historia, lograron enfocarse en lo más importante, conseguir que su hijo creciera sin complejos, en un mundo donde todavía existen muchos miedos e ignorancia sobre la adopción de parejas del mismo sexo. Pete put together this little children's book called The Boy from New York City. And so, he has the book and it's like, let's read the book. And so we're reading the book and we get to the end and he says, is this about me? And we smiled, we paused like, where's this going to go? Yeah. And we said, yes, this is your story. This is how we became a family. And then he gets such a big grin on his face and he's like, let's read it again. Leer ese libro en las noches llenó a Kevin de orgullo y a sus papás todavía más cuando se lo contó a sus compañeros del colegio y los llamó la mamá de otra niña adoptada a darles las gracias. We had a call from a parent. It's like, my daughter's adopted and she's been having a hard time with being adopted. And because Kevin was so comfortable in his story and so confident about sharing it, it's really made her feel better about being adopted. And I'm thinking, what a great gift. Like he's given. Como Kevin creció oyendo su historia como si nada, ya no le parece tan extraordinaria. Y ahora que ya tiene 21 años y volvió a ser protagonista de las noticias mundiales, gracias al nuevo libro que escribió Peter y que ilustró un talentoso colombiano, le huye a las cámaras y hasta las entrevistas de los informantes. He does not like talking about himself at all. He doesn't even like taking pictures. He doesn't even like us taking pictures of him. Like, we'll have to say, can we just have one? Echar el cuento se lo deja a sus papás, pues prefiere dedicarse a lo suyo, estudiar matemáticas y programación en una prestigiosa universidad de Filadelfia, ir de paseo con ellos por todo el país, correr maratones y ser el capitán de un equipo de frisbee, del que sus papás son sus mayores seguidores. He has boyfriends, girlfriends. He had girlfriends. Right now he's single, but he had a girlfriend for 2 years in high school. They had a very close relationship. We loved her. We loved her. That was a hard breakup for us. Kevin creció como un niño común y corriente, solo que desde muy niño, eso sí, quiso descifrar el misterio de quién era su mamá y conocer su origen. He said, I don't want to live with her, Papa. I just want to know what she looks like. In other words, I'm not going to leave you guys. I just want to know what she looks like. That's all. My curiosity only goes to what she looks like. Hicieron una prueba de ADN y por el resultado creen que Kevin es de origen latino o de una isla del Pacífico. Y aunque ya es casi imposible saber quién fue su mamá, ninguno la juzga por haberlo dejado a la merced de los ríos de gente que pasan por el metro cada día. I couldn't imagine what that would be like, and so to imagine that she must have been in such a situation that this was the best option for herself and for her baby. That she, and I always thought that she cared enough to place him in a place where he would be found. That was an act of love as a mother. Cada vez que vuelven al lugar donde comenzó esta historia de Navidad, Dan y Peter se preguntan si ese acto de amor fue un milagro, una casualidad o un regalo del destino. Pero solo encuentran una única respuesta. No es la fuerza de la sangre, sino del amor, lo que crea una familia. El libro de Peter le ha dado la vuelta al mundo y en estos tiempos de aislamientos y de tanto odio le ha devuelto la esperanza a muchísima gente. Ojalá lo traduzcan pronto al español y lo podamos leer así sea en el bus, porque lo del metro de Bogotá sigue como para carta al niño Dios. Hola, los invito a que se suscriban a nuestro canal de YouTube aquí. Y si quiere ver alguna de nuestras grandes historias, es fácil. Haga clic aquí. Chao, nos vemos.